voin hi mei ni som pani sang ni som ni pali ani ka chanela kalo lom vek a cheu chan maria dor akang zanin daruk le chan vevel khan chan mari beng aizola dorata na mi pathumin an lua asam type se thlam ang dewa sak chu bungra chu man loin akang ral he dor hi chan mari chal tang ro tom ani a akan hun tak le akan chan riat ani lo daruk le chan vevel khan akang ti riat ani a fire department lampo thleng thuai ma se dor hi alen lo wang le a hlui deuh to wangin alo kang cheman to le ani dor kang ta hi mi panin ei chup zorna tan le mi pakhatin lumena ta na an lua ani abul vela in ding ta chu concrete building vek ni in akang kai man lo bak che suala unau an thi voini som pani thanga sang ni som ni pali chonuin khom ban khan chingchip le chiatlang in kara bai ka che chualna wangin mi pani nun na an chan bai ka che sualte hi lalven sanga kumsom ni pani san of vanal pe khale lal muan zola sailo kumsom ni pakhat san of lal von liana serchip chimveng beve ni in bai kran beve in chonuin khom ban an leng chuaka chingchip le chiatlang in kara hian an che sual ani an che sual dan tak riat lo ma se an pani hian anin tai emo anin supal nia riat ani liam na tak tur veve in serchip damdo in panpui an ni nuwa an liam tur loin an thi naktuka postmortem an ni nuwa vui liam an ni ang lalmuan zuala sailo le lalven sanga hi an nu te unaw an ni a lalven sanga hi BA 4th semester zirlai ani a lalmuan zuala hi BA 2nd semester zirlai ani thung ole tuna chuan kan pi le puten khochin an lo thlir lok thin dan kan soidon ani tuna kan hu hi mei ni som pani sang ni som ni pali zan thlade ani a asena karin rai hi chuat nita sela thla hi bel thlenganga ngai ta ila ti chuan tuna kan muang hi chuan bel thleng thade hi chuata hian ngil takin ain ngat lawa a lei deuh hlek ani ma se a lei dan hi anasalawa heti hi ani chuan naktuk lama hian ruwa tlem sur theina chance aum ani hei ai hian leina saviau ta se chuan ruwa tui atam don ti na ani a ngil takin chuata hian in ngat ta se ruwa asur don lo ti na ani thung ani hetiang hian kan pi le pu te khan khochin an lo thlir lok ve thin ani